Assalamualaikum and hi everyone. Welcome to our podcast. Today we would like to discuss about our topic, which is system belief in Islam. Hi Ija. Hi Shamu. What do you know about system belief in Islam? Okay, so firstly, Islam is an Arabic word which means surrender, submission, commitment and peace. So Islam can be defined as a path to attain complete peace through voluntary submission to the divine will. Islam also consists of three main principles, which is akidah, syariah and akhlak. Rukun iman juga merupakan tonggak akidah yang menjadi asas dan sendi kepercayaan umat Islam. Okay, let's move to our main topic. Hi Ija, welcome to our podcast for today. How are you today? I'm fine, thank you, Tira. Okay, so today I will ask you some questions related to believing in God. But first, we will watch the video first. Okay, let's watch the video then. Boleh kalian menjadikan dunia sebagai sekutu bersama Allah? Mengerikan ya kan, kalau kita bicara patung nggak pernah kita kebayang ya, iya nggak, nyembah patung itu ngapain ya? Mungkin kalau kita begitu, iya nggak, ada tembok disembah-sembah, ada laut disembah-sembah, kayaknya nggak mungkin kita, apalagi sudah kenal sunnah. Apalagi misalnya menyembah api, dikatakan dengan golongan apa kalau orang menyembah api? Majusi. Menyembah matahari atau setanisme misalnya, menyembah setan, kayaknya nggak mungkin. Tapi kita mungkin masuk ke dalam golongan ini. Kita menyekutukan Allah dengan sesuatu yang sering kita bergaul dengan, yaitu dunia. Maka beliau mengatakan, la taj'alid dunya syarikan ma'allah. Jangan kalian jadikan dunia sekutu bersama Allah. Kita nyembah Allah, tapi kita juga nyembah dunia. Kita nyembah Allah, tapi kita juga nyembah dunia. Bagaimana bisa terjadi? Beliau mengatakan, wal insan idza kana hammuhud dunya wal a'yadu billah wal a'yadu billah. Kita beristighfar, astaghfirullah. Ya, ini kalimatnya benar-benar menyentuh. Wal insan idza kana hammuhud dunya kana 'abidan laha. Manusia kalau ambisi terbesarnya adalah dunia, maka dia adalah hamba bagi dunia tersebut. Ya, antum ya silahkan antum punya moge motor besar, moke motor kecil. Ya moke kan? Emang apa? So, then I want to ask you to give a comment on Muslim nowadays that worship other than Allah. Okay, so first of all, from the video we can see the statement which is there's people that worship other than Allah. So based on my view, for the non-Muslim, we can tell about about their faith and belief behind the worship. But for us Muslim, it will be a question on why they need to worship other than Allah. So even though in Islam it is a must and no exception for us to worship only Allah. Okay, so we humans are given common sense by Allah to think, and there's no reason for you to worship other than Allah. So for example, people nowadays, we can see that most of them worship the world, which is, for example, worship the sun, with animals, state, property and mosques. So as we see in today's people, many commit shirk, even though they know that this act is a reprehensible act that can cause them to apostatize and commit a great sin. However, they do not feel fear and only follow their passion and what they think is true. So with this, they will throw away everything that they have learned so far in order to follow their passion only. Okay, so then can you give an example for act of shirk? Okay, so the example we can take from it. So for the example, we can take it from the issue that was viral in social media, which is how people is asking for help with shaman, and the people nowadays that heretical teachings such as ayah pin. Okay. Then, before we end our conversation, do you have any advice to be given to Muslim out there? So for my advice for us Muslim is to think before you want to do anything. For example, worship other than Allah.
because even in the first pillar of Islam, which is Shahadah, there's a statement that Ashhadu an la ilaha illallah, which is I bear witness that there's no God but Allah. So there's no reason for us Muslim to worship other than Allah. Thank you. Okay, thank you, Ija. Okay, so let's move to another person. Assalamualaikum Syahmi. Waalaikumsalam. Oh, Hi Faris. hi Syahmi. Welcome to our podcast. Today I want you to share your opinion about the video that I will show you, and I want you to give your reaction toward the video. Okay. So now can we proceed to our video? Sure. Ada kawang tanya dalam blog, jikalau Tuhan tu maha hebat, kenapa Tuhan cipta malaikat untuk bantu dia? Ni dipanggil soalan bodoh. Allah ni tak berhajat pun pada pembantu. Malaikat bukan bantu, tak bantu pun. Malaikat ni Tuhan cipta untuk menunjukkan kehebatan dia. Faham? Tengok hebatnya aku cipta malaikat beribu-ribu juta. Aku suruh sujud selama-lamanya. Tiba-tiba kita orang hebat lepas tu duduk secara macam beruk. Dah hebat ah. Nak tunjuk hebat Allah, dia buat arah, dia buat langit supaya kita tengok. Dan dia cipta malaikat berbilion-bilion, tak ada orang tahu. Jundullah, tentera Allah. Aku suruh sujud selamanya. Sebut dalam hadis. Yang aku suruh rokok selamanya. Aku suruh tasbih selamanya. Aku suruh cabut nyawa orang, dia cabut nyawa orang. Bukan bantu. Allah Maha berkuasa. Okay Syahmi. So now what I understand about this video is malaikat, right? Malaikat. Okay, can I speak Malay? Okay, thank you. Okay, cakap Melayu mudah sikit nak faham. Okay, macam ni lah. Betul tak apa yang Ustaz Zahidul ni cakap kan? Apa Allah cipta malaikat ni untuk bukan untuk bantu, tapi untuk Allah arahkan malaikat ni untuk jalankan tugas masing-masing. Setiap malaikat ada tugas dia kan. Macam malaikat Jibril menyampaikan wahyu, malaikat Israfil menunjuk sangkakala. Jadi semua malaikat ada tugas masing-masing. Okey, jadi ada soalan tu dia tanya sebab apa Allah cipta malaikat kan? Okey, jadi saya nak terangkan sikit lah. Malaikat yang Allah cipta ni sebenarnya adalah untuk macam bukti kekuasaan Allah tu kan, bukti kehebatan dia. Macam kalau orang hebat kan, kita bayangkan orang hebat, dia hebat tapi tak ada pengikut. Kira macam duduk seorang-seorang dia macam tak ni sangat kan. Jadi bila Allah dah cipta, patut Allah ciptakan dia punya makhluk, dia punya ni dia. Dan jadi nampak macam bukti kekuasaan Allah tu macam berkuasa. Allah tu maha berkuasa. Macam tu lah. Okey, lepas tu malaikat kan. Okey, malaikat ni dia sebenarnya dia juga makhluk Allah juga. Dia diperbuat daripada cahaya. Jisim cahaya dia tu lebih halus daripada jisim yang jisim yang dibuat tu lebih halus daripada jisim cahaya. Macam tu. Malaikat ni dia ada banyak. Dia tak silap malaikat ni dia lebih banyak daripada titisan hujan yang turun ke bumi. Setiap manusia juga ada 10 orang malaikat ni juga kita. Malaikat ni okey, kita tahu sikit lah ciri-ciri dia. Malaikat ni tidak makan, tidak minum, tidak berkahwin dan beranak, tidak tidur. Malaikat setiap hari malaikat ada 70,000 malaikat yang solat di Baitul di Mekah, di Kaabah tu. Malaikat ni ada memang banyak. Memang lebih banyak daripada manusia beribu kali ganda. Memang tak terkira jumlah malaikat ni. Kesimpulannya yang saya boleh buat berdasarkan video ni, semua yang bernyawa pasti akan mati. Okey, jadi walaupun malaikat mencabut nyawa sekalipun, dia pun akan mati, tapi yang terakhir sekali mati. Kecuali yang Allah saja yang maha hidup dan tidak akan mati. Okey, saya rasa itu saja. Terima kasih atas perkongsian untuk tadi. Okay, Ini saja kita punya our podcast. Terima kasih. Terima kasih Syahmi. Alhamdulillah. Cok. Tak habis lagi ni. Okey, jom sambung. Hi Syahmi, welcome to our podcast. Today I want you to give your opinion about the video that I show you, and I want you to give your reaction towards the video. Oh, hi Ija, thank you for inviting me to our podcast. So, I think without further ado, let's move on to the video. Let's go.
as you as you can see, this is the video that I want you to give direction. So what was your opinion about the video? I think for me, action that taken by Qatar are rational and acceptable. It was a common sense for us to respect every religion that we have, especially in Malaysia. I think, for example, Islam, Christian, and Hindu. So, as we can see, the video showed that Sweden disrespect Islam by allowing people to burn Holy Quran. What I can say, how they burn the Holy Quran was a bad attitude, and it was an action that moved our religion. I think for me, the leader character, which is the Francis president, as we can see from the video, should not be followed by us because it can affect our country. For me, if I think we can follow attitude like Qatar president, which is he is boycott a product from Sweden, which is you can see the product and But it was tasty. but we need to boycott. I think, and he also stopped taking product from Francis, which is the exportation from Francis and to Qatar was decreased. So I think that's all. Okay, so for the last question, I want you to give a suggestion on how we, as a Muslim, can do to protect our religion. Okay, in conclusion, as a Muslim, we need to protect our holy wisdom, and it was and as it was a giving from Allah Subhanahu Wa Taala to Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as a guideline for us. So I think that's all. Okay, so there we will end our podcast here today. So thank you for everyone who watched our podcast today. Bye. Bye. Now let's move to the next person. Assalamualaikum sahabat. Waalaikumsalam. Sila duduk. Masih. Okay sahabat, saya ada satu video yang saya tengok dekat TikTok, tengah viral sekarang ni. Video apa? So saya ada satu soalan nak tanya, tapi jom kita tengok video ni dulu. So apa khabar Kehina Islam dan semboyan semua geng-geng yang ber-NGO, berslogan begini cerita dia. Ya. Aku nak korang try dengan aku sebab aku memang rela mati dengan orang. Ya. Jumpa tu bunuh. Jangan cakap banyak. Aku nak tanya kepada Melayu Islam babi ni. Nabi Muhammad kau tu sebenarnya kambing babi. Allah kau tu babi. Islam kau tu celaka sial. Sekarang aku nak korang try dengan aku dulu. Sabar. Okay sahabat, berdasarkan video yang kita tengok tadi, apa pendapat sahabat? Okay, based on my opinion, I think this video is the man in this video is very rude. Dia hina Nabi kita, Rasul kita. Padahal Rasul kita tu lah yang akan tolong kita di akhirat nanti. Jadi I think this video is bad because Rasul, tugas dia, Rasul ni dia lelaki pilihan Allah yang diberi wahyu untuk dirinya dan untuk menyampaikan kepada orang lain. Kalau Nabi, beza dia lelaki pilihan Allah juga yang disampaikan wahyu, tetapi untuk dirinya sendiri saja, tidak menyampaikan kepada orang lain. Jadi Rasul ni maknanya kata orang yang mulia lah kan. Jadi bila mana video kita dalam video ni tadi, dia hina Rasul. Jadi benda ni membawa image yang buruk lah kepada masyarakat, pada pandangan saya. Jadi Rasul okay, saya cerita Rasulul Azmi. Pernah dengar tak sahabat Rasulul Azmi? Pernah, ada berapa? Ada 5. Pernah 5 Nabi Rasul, iaitu Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Rasulul Azmi ni adalah Rasul yang di mana cabarannya agak sukar bila berdakwah. Jadi memang contohnya Nabi Nuh, dia berdakwah selama 950 lebih tahun tak silap. Dia ikut je beberapa orang saja, termasuk isteri dan anaknya pun tidak percaya dan mengikut dia untuk masuk Islam. Jadi sahabat, boleh bagi satu kesimpulan kecil berdasarkan video tadi? Jadi berdasarkan video tadi, apa yang saya dapat katakan adalah beriman kepada Rasul ni hukumnya adalah wajib. Jadi kita perlulah beriman kepada Rasul, iaitu hukum iman keempat, kerana supaya kita tidak terpesong. Beriman kepada Rasul
merupakan Rasulullah yang akan membantu dan memberikan syafaat kepada kita akhirat kelak. Jadi kita tak bolehlah hina-hina buat video-video yang mencaci, memaki beliau kan. Jadi pendapat saya itulah yang dapat bagi video kita pada kali ini. Jadi penonton kita di sana jangan satu ya, jangan lupa share kepada rakan-rakan semua. Okay, sekian, terima kasih. Baik, video finish ya. Let's continue. Hi Tira, how are you? Hi Kimi, I'm fine. So today I would like to ask you some question about belief in hereafter. But first, let us watch the video first. Rotate in his fashion. So we will have the first question from the front mic. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sir, I want to reveal you some truth for which Allah has sent me, because the topic was going about Hazrat Isa, and everybody knows that Hazrat Isa alayhi salam is going to come back. I myself want to reveal something, that I myself is Imam Mehdi, and I am giving you the good news of the arrival of the Jesus Christ, be peace upon him. You are the Mahdi? I am just don't laugh at me, because I am the Allah's message which I have taken, and Allah has told me that you to have to go and tell, because this is the high time. This is the high time. We are not doing what we are ordered to. I have one question for you, if you don't mind. Imam Yes, sir. Mahdi is going to speak Arabic, as you know. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Brother, this is not enough. Every one of us, even the person who's Allah chooses as as you American as it could be, who accepted Islam yesterday, and he knows how to recite the Quran, could recite what we recited. But I'm going to tell you something. When I was in the US, I had a similar call, was surprisingly also from another Mahdi, but he was American. So he told me that I'm the Mahdi. So I asked him the same question. I told him, brother, do you speak Arabic? Mahdi is going to speak Arabic. He said, fortunately, no. So brother, please, if you don't mind, I think the question that I asked you was enough. And to be honest with you, as to just save faces, there is no need for more embarrassment. So if you don't mind, you can have a seat. I would like to tell you one more thing, because it's a big thing, that, hello, you are not listening to me? Okay, so Tira, what do you think about the video? Okay, from the video, we can see that the man claim he is the Imam Mahdi, but what I know is Imam Mahdi is someone who speak in Arabic, not in English. But the man in this video speak in English, and when the host mentioned that Imam Mahdi is speak in Arabic, the man tried to speak in Arabic, but he just reciting Surah Al-Fatihah. From that video, we can see that the man just recite, just trying to deceive the public. From what we all know, kemunculan Imam Mahdi ni adalah salah satu tanda-tanda besar hari kiamat. So sebagai seorang Muslim, kita kena percaya yang Imam Mahdi ni wujud. As a normal Muslim, we cannot know who is the real Imam Mahdi, but Imam Mahdi have a specific characteristic. Antara ciri-ciri Imam Mahdi ni, dia seorang yang berkening lebat ataupun tebal, berhidung mancung, badan nama dia seperti Nabi Muhammad SAW, bahunya mempunyai tanda seperti Nabi Muhammad, matanya bercelak dan wajahnya bercahaya. Soalan yang kedua, apakah hukum kita mengaku diri kita ni sebagai Imam Mahdi? Hukum kita mengaku diri kita sebagai Imam Mahdi ni adalah haram, sebab dia menyeleweng daripada akidah Islam yang sebenar. Dan di Malaysia, setiap individu yang mendakwa dirinya sebagai Imam Mahdi ni akan dikategorikan sebagai ajaran sesat. Mereka yang mengaku Imam Mahdi ni, dia bukan berlaku zaman sekarang je, dia berlaku dari dulu lagi. Mereka yang kagum dan terpedaya dengan kehebatan seseorang tu, dia tak sub dengan seseorang tu, so dia rasa orang tu Imam Mahdi. So, sebab tu dia mengaku orang tu Imam Mahdi.
Okay, last saya nak cakap, marilah kita sama-sama nak menegakkan syariat Islam yang sebenar. Assalamualaikum Syekh Faris. Allah. Waalaikumsalam Ustaz Kimi. Long time no see. Oh, long time no see. Have a seat. Thank you. Oh. So today I'm so happy for inviting you in our podcast today. Now I want to show you one video cartoon that can give us benefit. Yes. Let's watch together. So. Takdir memang kejam. Lagi nyanyi bang? Bukan, baca berita. Oh, iyalah lagi nyanyi, pakai ditanya. Oh ya, ngapain abang di sini? Lagi pesen martabak. Serius? Bukannya di sini hanya jualan kopi ya? Nah, tuh tahu. Kenapa masih nanya ngapain di sini? Kalian ngeselin banget sih. Maksudnya kenapa seharian ngopi mulu? Gak ada kegiatan lain apa? Emang mau ngapain lagi? Bukannya semua yang akan terjadi padaku sudah ditentukan oleh Allah. Jadi percuma aku melakukan sesuatu. Ujung-ujungnya kembali ke takdir Allah juga. Wah, pemahaman yang bahaya ini. Ya emang bener kan? Ngapain kerja keras? Kalau takdirnya miskin, ya tetap aja miskin. Memang benar. Jadi Ustaz Kimi, jelaskan video ini, what message that you understand about this video? Okay, sebelum saya terangkan apa yang dimaksudkan dan apa yang hendak dijelaskan daripada video ni, saya terangkan maksud qada dan qadar dulu. Qada ialah perkara yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala terhadap segala makhluknya, sama ada dari segi menciptanya, mentidakkannya atau mengubahnya. Yang kedua, qadar. Qadar ialah perkara yang ditetapkan kadarnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala semenjak azali lagi selaras dengan ilmunya yang mendahului setiap perkara. Jadi kita kena tahu dulu, qada ni ada dua, iaitu qada mubram dan qada muallaq. So qada mubram ni apa? Qada mubram ni adalah muktamad. Muktamad dari segi apa? Ia tidak boleh diubah dan dia telah tertulis sejak di Lauh Mahfuz lagi. Sebagai contoh apa? Sebagai contoh, Syekh Faris dilahirkan sebagai seorang lelaki. So benda tu tak boleh berubah kan? Ya, betul. Itu adalah contoh qada mubram. Yang kedua adalah qada muallaq. Okey, qada muallaq ni apa? Qada muallaq ni adalah takdir yang tertulis dalam catatan para malaikat. Dengan izin Allah, takdir ini boleh berubah atau boleh tetap. Macam mana? Dia bergantung kepada sebab-sebab yang diusahakan oleh manusia itu sendiri. Okey. Sebagai contoh, saya bagi satu contoh. Bayangkan Syekh Faris ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi seorang doktor. Tetapi 5 tahun lepas Syekh Faris waktu kelas bermain-main, tak buat assignment, agak-agak Syekh Faris akan jadi doktor lah sekarang. So ini adalah dimaksudkan dengan qada muallaq. Allah Subhanahu Wa Taala hanya menyediakan pelan untuk kehidupan kita, tapi kita sendiri yang berusaha dan memilih jalan yang kita hendak untuk hidup kita. Jadi kita sebagai mukmin yang berjaya, kita perlulah berdoa dan berusaha supaya kita tidak salah memilih takdir dan menyalahkan takdir. Jadi Ustaz Faris, kita perlulah banyak berdoa agar dijauhkan daripada perkara seperti dalam video tersebut. Ya, betul. Saya setuju Ustaz Kimi. Jadi Ustaz Kimi, berdasarkan video kartun yang kita tonton tadi, apakah kesimpulan yang dapat dibuat ataupun yang dapat dijelaskan kepada penonton kita? Okey, kesimpulan kecil yang boleh saya buat adalah kita perlulah berdoa dan berusaha supaya jika Allah berkehendak ke atas kita atas takdir yang buruk, maka kita berdoa agar kita dijauhkan daripada takdir tersebut dan berubah kepada takdir yang lebih baik atas izin Allah Subhanahu Wa Taala. Bukannya kita bermalas-malasan dan hanya menyalahkan takdir, walhal takdir itu sendiri kita yang pilih. Jadi saya akan tutup podcast kita dengan satu hadis. Tidak ada yang boleh mengubah takdir Allah Subhanahu Wa Taala kecuali doa. Hadis riwayat Hakim, Ibnu Hibbas dan Tirmizi. Sekian daripada saya. Okey, jadi selesailah perbincangan kita mengenai topik qada dan qadar pada hari ini. Jadi penonton kita di sana dapat sesuatu kan hari ini. Jadi jangan lupa share kepada keluarga, kawan-kawan. Jangan lupa juga share dekat dalam grup WhatsApp, grup Telegram, semualah. Bagi semua orang dapat ilmu ini. Keep istiqamah. Alhamdulillah.